Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kũweta Ruto akeethĩwa president wa mbee vaa Kenya kũsindwa e kĩvĩlanĩ. MCA mwoloote Mbithe Mũlinge kwenda mbaĩ ya Mũkamba kũkwatĩlĩla Kalonzo kwosa ũsumbĩ. Kaũ kũendeea katĩ wa KNUT na KUPPET, KNUT yĩilũlũmĩĩlya JSS yĩkala sukulunĩ sya primary. Na silikalĩ nene na sya kaũndi kwendeka kwĩkĩa mĩtalatala ya kũkitana na mũnyao nũndũ mbua yĩthĩwa nini. Vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda nũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nĩendee kwosa maũsũngĩo kũkonya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ ya kana wĩona sukulu sya junior secondary kana JSS syĩkale nthĩnĩ wa sukulu sya primary kana itwawe ithamĩĩw'e nthĩnĩ wa sukulu sya secondary. Wĩona junior secondary school syaĩlĩte kwĩkala nthĩnĩ wa primary kana sithamĩĩw'e na kũtwawa sukulunĩ sya secondary? Wĩtũma maũsũngĩo maku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwalũlũmĩĩlya maũsũngĩo ma kura sya ũsumbĩ kũya nthĩ ya Malawi, vala President wĩ kĩvĩlanĩ Lazarus Chakwera ũnenũkiw'e ĩtina wa tamu ũmwe nĩmo makakũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya ũtetinĩ ũkĩte wa ũpresident wa 2027. Kalonzo nĩwalũmĩlĩlya President Ruto no enũkie mũsyĩ mwaka ũsu wa kĩũteti na kwĩkĩa historia ta president wa tamu ũmwe, na ũnyuvani ũũ wa Malawi wĩkie kwĩkĩa vinya ũlei kũendeea na mũsukumo woo wa kũmwĩnũkya President Ruto na kwaka ũteti woo wa one term. Benjamin Mwaka nĩwakũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala ũkũnengana certificate. Kalonzo aineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala ũkũnengana certificate kwa ateti ivĩlanĩ kĩvathũkany'o ala meĩthĩwa 11 maũnyuvaninĩ aa manini mokĩte ungu wa kyama kya Wiper. Nĩwathingĩlĩla kĩwũngũ kya ũteti wa ũsumbĩ kũya nthĩ ya Malawi, vala President wĩ kĩvĩlanĩ Lazarus Chakwera wĩnũkie ĩtina wa tamu ũmwe. Nĩkyo kyũkĩte ũkũsĩĩwa vaa mũsyĩ na President Ruto nde vaati nũndũ no enũkie na ayĩkĩa historia ĩĩ nthĩnĩ wa ũteti wa ũsumbĩ wa vaa mũsyĩ. Hata hakuna haja ya kubishana na hawa jamaa, ni kukubali tu waende nyumbani, kama vile Rais Chakwera amekubali na akaita tukio hilo very historic. So Kenyans are on the verge of making history. Kalonzo noweta ũnyuvani ũũ wa Malawi wĩkie ũne ũlei vinya kũendeea na mbee kũtitiana na President Ruto vate na mwaanĩko kana ũlei kũvĩngĩĩswa kũlika silikalĩnĩ. That's why even our forefathers were, instead of negotiating properly at Lancaster, they were always guided by the number one thing, mzungu aende. Sasa Wakenya ni guided by one thing, Bwana Ruto aende. Ũneeni wa Kalonzo wũke ĩvindanĩ yĩĩ ũkunĩkĩli wa ikundi ya TIFA kwĩ ũmũnthĩ waweta kĩlungu kya 26% kya ene nthĩ ala meũkwata mbau ũteti wa silikalĩ ya broad-based meweta United Opposition nĩ kũtilikangana na kũvalanĩka mbee wa kura nene sya mwaka wa 2027. Imani atajionea mazuri. Ĩngĩ, ũkunĩkĩli ũũ wa TIFA wĩweta kĩlungu kya 48% kya ene nthĩ maina mũĩkĩĩo kana kura ii sya ũsumbĩ sya mwaka wa 2027 ikeethĩwa na ũĩkĩĩku, vala kĩlungu kya 16% meũweta ũnyuvani ũũ wa ũsumbĩ ũkeethĩwa na ũĩkĩĩku mwingĩ. Wiper. One term. Hata umeenda one term haraka sana. Wiper, komboa Kenya. Komboa Kenya. One term. That's it. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Kavindanĩ kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2027, MCA mwoloote na kyama kya Wiper mbungenĩ ya Kitui Mbithe Mũlinge nĩwaumya wĩtano kwĩ mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana na kũatĩlĩĩla ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kwosa ũtongoi. Mbithe nĩwakũlya ene nthĩ kũsisya ivandĩ syoo aiweta Kalonzo nĩwe wĩ na wĩkwatyo wa kũtangĩĩa nthĩ ya Kenya kumana na mathĩna ala mamekũmbĩlĩte. Onesmus Kyalo na maũvoo. MCA mwoloote ungu wa kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui Mbithe Mũlinge nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba kwosa ivandĩ no kana kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene ũla ũkĩte wa mwaka wa 2027, vala ũkũweta kana kwosa ivandĩ kwa mbaĩ ya Mũkamba nĩ kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte na kwĩthĩa na ũkũmbaũ. Kitui nenda mekũna kura monthe vyũ, block, ũndũ other tribes ta Ekũyũ mesĩ maana ma kũkũna kura. Ĩndĩ Stephen Kalonzo Musyoka atw'ĩka mũsumbĩ akatethya kĩsio na nthĩ yonthe ya Kenya, na mũno mũno nũndũ we nĩ mũsyai wĩ tei na e ngoo nene. Akamba, mũndũ ũla ũte na kĩvandĩ amanthe kĩvandĩ yĩ nesa, na ĩvinda ya kũvika ya kũregister ta voter, wĩ register ta voter, na weteele mũthenya wa kũkũna kura, ũikũna kura. Mbithe aiweta kana ngwatanĩo mbaĩ ya Mũkamba nĩ ũkũmbaũ wa kũmũtw'ĩka mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kavindanĩ kaa kwĩthĩa elika masembanĩ ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, vala wamũweta tawe mũtongoi weka nthĩ ya Kenya ĩmwĩkwetye kũkomboa kuma mathĩnanĩ ala yĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya oyu. Na Akamba this time round tĩkwaany'a ku. Na Akamba kĩndũ kĩkatũuna nĩngũmũsyokeleela no kũkũna kura. Mũno mũno Akamba tyosaa ũkũni wa kura ta kĩndũ kya maana. Mwosie kura kĩndũ kya maana, na mwĩkũna kura, na mwĩtĩkĩla, even mwĩtetheesya mũnene, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, kũneena na even other people. Nĩ kana kyaũ akatw'ĩka mũsumbĩ na atethye nthĩ ya Kenya, ya vice president. Na ĩvinda ĩsu nĩmwasisye, kĩla mũndũ nĩwĩsĩ, syana syasomaa mana, I'm a product of that. Nasomie mana both primary and secondary school. Ve kĩndũ naĩva. Nũndũ nĩ mũsyai na e ngoo nene, na mwamũsakũa ta mũsumbĩ, mũkona maendeeo maingĩ mũno vyũ. O na wĩ o vo, nĩwenda silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩanĩsya mawatho onthe ala yathanĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno ala manathaniwe nĩ mũnini wa mũsumbĩ kavindanĩ kala ũnatwaĩsya ndambũka syake ĩlembetanĩ ya Ũkamba mbee wa mũsumbĩ William Ruto kũtambũka Ũkamba, ĩiweta kana silikalĩ ya oyu nĩyoseete nguma sya kwathana mawatho maingĩ ĩtekwĩanĩsya. In the near future, matukũ mokĩte nĩmũkwona President Ruto nũkwĩthĩa Kitui, na Deputy President nũnathyũkie the whole county. Akũtavya Akamba kana andũ ma Kitui kana nũkũmaetee maendeeo, nũkũmanenge kĩw'ũ, nũkũmanenge malelũ, na anaĩtye nũkwĩka maũndũ asu mũsumbĩ ũtambĩte kũka Kitui. So nĩngũvoya Akamba, ĩla mũsumbĩ ũkũka Kitui atekĩte maũndũ asu, mũkũlya nĩnũnatwathie malelũ na twĩmene. So ala maneenaa na mũsumbĩ mamũtavye kana eke ata. Syĩndũ ila ũnathanie, ĩla mũnini wake ũnookie na athyũka Kitui yonthe na athana isamũ, syĩndũ isu anathanie kwa andũ makwa ma Kitui, atũnenge tafadhali, ũndũ twĩna thĩna mwingĩ. Wĩto wake ũka kavindanĩ kala ĩvyũvĩ ya kĩũteti ĩendee na kwambata mũno twelekele mwakanĩ wa 2027. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amwe ma ene nthĩ na atongoi kuma sub-kauntinĩ ya Likoni, ĩla yĩ kauntinĩ ya Mombasa, nĩmenda kana nĩmenda kuma mbaĩnĩ ya Kamba yu nĩmakũlya mbaĩ ĩĩ kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, ũla nĩ Stephen Kalonzo Musyoka, kũkitĩa kĩvĩla kya president 2027. Maineena na Mũtongoi TV kwa nzĩa yĩ mwanya, ene nthĩ nĩmaweta kana Kalonzo ena ĩvuso nene ya kũmũvetanga President Ruto kĩvĩlanĩ, ũla wonanĩtye ndalili sya kũemwa nĩ ũtongoi. Angelina Mose na maũvoo. Aneenea ngalĩko sya Likoni matongoew'e nĩ James Mwanthi Munda, ene nthĩ aa nĩmaweta kana yu vena vata wa mbaĩ ya Mũkamba kũũngama ĩtina wa Kalonzo nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027 nĩ kana kwosa kĩvĩla kya ũpresident. Mbaĩ ya Mũkamba ĩna andũ ma kũtosha na ĩna ndũũ mbingĩ, na pamwe nou Kalonzo we mwene nũkũcommand a lot of respect from Kenya na from the international community. Kwoou Kalonzo nũkũstand a good chance ya kũtw'ĩka rais. Nĩĩkũlya mbaĩ ila ingĩ itonye kũũnga Kalonzo mũkono. Ngyasya atĩĩ, tekya metho, mũndũ ũla akatw'ĩka rais, Kenya ĩtonya kwĩthĩwa ĩna mũuo mũnene nĩ mũndũ ũkwĩtwa Kalonzo. Nĩmaweta kana yu Kalonzo ena ĩvuso yĩ mwanya ya kũmũng'uthũla President William Ruto kuma ũtongoinĩ, nĩkwĩthĩwa ene nthĩ mena mũĩkĩĩo mũnene na ũtongoi wake, vala aingĩ makũweta kana President William Ruto nĩwonanĩtye kwĩthĩwa na ũtongoi ũte mwaĩlu. Ĩla ũkwĩsa ũnengwe mwana wa Musyoka mwana, wĩthĩe nĩ tawe ndongoi kana nĩ tawe ũkũkua bendera ya ũsumbĩ, nĩwaĩlĩte ĩthĩa Akamba onthe me ĩtina yake. Twekana na ii siasa ndogo ndogo sya andũ ala makwenda kwosa mileage na kũvũa mwana wa Musyoka. Ũũ sijui ndetaa maendeeo. Etaa ĩla ĩndĩ. This is the time. Ĩla ũmũnenge ũsumbĩ, twĩmũnenge ũsumbĩ, twone kana maendeeo mayĩtũvikĩa. Kavindanĩ kau yu ndongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩsyakũlw'a kũkwatĩanĩa nĩ kana kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũũ, kũĩkĩĩthya kana kĩvĩla kĩĩ nĩkyooswa nĩ mwana woo. Mũndũ w'onthe wa Kenya, kana mbaĩ syonthe sya Kenya oi vala syĩ, syaĩkya metho nĩsyaĩtye katika andũ ala mavyanũ ta mena ũvano wa kũtw'ĩka raisi. Eka nasye kana vayingwa ũmwe katika andũ asu ũtonya ũkĩlya Kalonzo. Kalonzo mũsimamo wake na nguma yake nĩtwetye kũtw'ĩka raisi. Na wasisya katika andũ asu monthe mevu, Kalonzo nĩwe wĩna ũtw'ĩka mũnene wa kũtw'ĩka raisi kũkĩla asu monthe. O na Ruto nĩwĩsĩ kana mũndũ ũla ũvyanũ ta ũtonya ũmũnenge challenge ya kũtosha, vayingwa ũngĩ ateo Kalonzo. Na andũ ala matenamba ũyandĩkĩthya, coming 29th of this month, kuna registration ĩkwĩthĩa yĩendee. Andũ ma IEBC nĩmanenganie dates kwĩthĩa na andũ mambĩĩe kũregister. Vala wĩsisya kana nĩwĩandĩkĩthĩtye kura, enda ũyandĩkĩthye kura, enda ũtetheesye mũndũ na ũla ũtatonya ũtembea mũkw'e. Mũtwae kwa kituo kya kura athi andĩkĩthye kura, kenda wĩse ĩthĩa mũndũ ũsu nake nũtonya ũkũna kura ta andũ ala angĩ. Na andũ ala mathamĩĩe sehemu ila matekalaa, vala wĩĩ wamanya kana ti vala wakũnĩe kura, ndũtonya ũkũnĩa kura vandũ vu, nĩwaĩlĩte ũvĩndũa kura yaku, kenda wĩse ĩthĩa nũtonya ũtetheesya katika exercise ĩno ya ũnyuvani. Kwoou nĩkũlya andũ onthe maamũke na tũtũngĩanĩe vinya vandũ vamwe, kenda wĩse ĩthĩa nĩtũtonya kwĩka ũnyuvani ũla mwaĩlu. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi nĩyĩkinyĩie kana ndĩĩsa kwĩtĩkĩla ũvonge wa junior school ĩthamĩw'e sukulunĩ sya sekondalĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ wa KNUT ũvonge wa Kibwezi ũla wĩ Makĩndũ, mũandĩki mũnene wa KNUT wa Kibwezi, Gabriel Kisilu, easya mawoni ala mosaniw'e nĩ nzama yĩ mwanya kũkonya sukulu sya junior school yendekethisye sukulu isu syĩthĩwe syĩ sukulunĩ sya primary. Kũu aivũthĩĩsya ũneeni wa ngwatanĩo ya KUPPET ĩla meũweta mayĩ na itumi mbĩanĩu sya kwenda ilasi isu kũthamĩw'a sukulunĩ sya sekondalĩ. Molei Mũlinge nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Aisũngĩa mawendi ma alimũ ma JSS ma kĩsomo kya junior school kũthamĩw'a sukulunĩ sya secondary, Gabriel Kisilu nĩwaweta syana sya junior school nĩ nini vyũ kũlika sukulunĩ ii sya secondary. Syana itũ sya JSS kuma standard 6 to 7 to 8, up to 9 nĩ syana very young itatonya maisha ma boarding in secondary school. Kwoou syana isu kũthi nthĩnĩ wa secondary school syĩthĩa iithĩnĩa on every ways, mbingĩ syĩthĩa iyuma kyandani na they are many. So to control those learners yĩthĩa nĩ very difficult. Number two, syana ithi syĩ nthĩnĩ wa primary syatwawa in senior schools, syĩ subject asyai myaka mbingĩ ya kũĩva fees, of which maĩvaa myaka ĩlĩ. Kwa hivyo tukiwaongeza miaka mingine 3, wazazi watakuwa wanashindwa kulipa fees kwa sababu miaka itakuwa nyingi sana ya kulipa fees. Kũkonya sukulu isu sya mũsingi kũkosa mawalany'o methĩanu ma kũsomethya kĩsomo kĩĩ ta laboratories, Kisilu aiweta kĩsomo kya mawonany'o kĩla kyendekaa sukulunĩ sya mũsingi nĩkĩthĩnĩkĩwe vyũ nĩ mawalany'o ala mevo sukulunĩ sya mũsingi. What is in JSS nthĩnĩ wa kĩsomo kĩla kĩvo kya sciences? It is the simple supplementary kya sciences, whereby no test tube, beakers, na simple chemicals, and already the government has provided, and in every primary school or you, ina simple chemicals, ina simple apparatus. As they wait to go to secondary, where they need now senior lab, nĩ kana wĩthĩe nĩmethĩa na mena syĩndũ syũ nyingĩ sya sciences senior. So in the syllabus ĩla yĩ nthĩnĩ wa JSS, it is elementary simple and already the head of institution have already purchased in all the schools. They can just go and observe. Vaa Kisilu ĩvyeetheka kana vethĩĩtwe na ngusanĩsyo katĩ wa alimũ ma JSS na anene ma sukulu sya mũsingi. O ĩngĩ wĩta ngwatanĩo ya KUPPET nĩyo ĩsukumĩte kĩĩ nĩ kana kũtetheka na ilovia sya capitation ila inengawa kĩla mũnyanthĩa masukulunĩ. The only issue they want is just members. They want to get members because they are from universities, ni kama kwa sababu wamefanya their degrees, But already we have decree holders. So the interest of the KUPPET is only members, not the interest of the learners and the parents and the success of this. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩw'o ngwĩthĩwa ndisoma maũsũngĩo maku ma woni waku kana wĩona sukulu sya junior secondary syaĩlĩte kwĩkala nthĩnĩ wa sukulu sya primary kana sithamĩĩw'e sukulunĩ sya secondary. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mũnyao kana National Drought Management Authority, NDMA, nĩyaelesya kana nĩvatonyeka kũka kũsĩĩwa mbua nini mũno mbee wa kĩwango kĩla kyaĩlĩte kauntinĩ ya Masakũ na ya Makueni, vala yu wĩtano waumw'a kwa mĩvĩa yonthe ya silikalĩ sya kaunti na ila nene syĩyũmbany'e kwĩ tene na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainanyamaa kumana na ũkũno wa mũnyao. Daniel Mwongela na maũvoo. Joyce Mũnyao, ũla nĩ ovisa wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mũnyao vaa kauntinĩ ya Masakũ na Makueni, elesya kana kwĩanana na mwolooto ũla ũnanenganiwe nĩ mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve, wonany'a kana mbua nĩtonya ĩthĩa yĩ nini kũvĩtũka kĩwango kĩla kĩvanĩĩawa, na weta kana yu andũ onthe nĩmaĩlĩte kwĩyũmbany'a. Mbua yĩtha yĩ ya mwai ũmwe, na nĩtũkũ encourage mwene nthĩ ose precaution nĩ kana eyũmbany'e ndakoke kũũmĩa ĩvinda yũkĩte. Na tweewa kana mbua ĩkaua kyumwa kya kelĩ, kya katatũ na kya kana kya mwei wa 11, na mbua ĩkathela kyumwa kya katatũ na kya kana kya December, na kwoou twĩasya mbua yĩua mwai ũmwe. Na kwoou twĩasya atĩĩ, twooka mũvĩa wa kĩw'ũ, nĩkwĩtha kwĩ mbua nini, twĩasya andũ maseũvye, ma collect kĩw'ũ, mũno mũno mowe matangi, maseũvye gutters, matonye kũ collect kĩw'ũ nĩ kana kĩw'ũ kyu kĩmatetheesye ona mbua yathi. O ĩngĩ, kĩw'ũ kĩĩ kya valavala kya lelo, matonye kwosa kĩw'ũ kĩu mavĩtye mĩũndanĩ nĩ kana kĩla meũvanda kĩthe kĩtonya kũng'ithw'a nesa nĩ mbua ĩsu. O ĩngĩ, twooka mũvĩanĩ wa agriculture, twĩasya mwene nthĩ avande mbeũ ĩla ĩtonya kũstahimili mbua nini, na nĩtũkũ discourage mũĩmi kũvanda mũno mbemba na mboso nĩkwĩtha nĩsyendaa mbua mbingĩ, na twĩasya mavande ila tũsyĩtaa drought tolerant crops, ta mũvya, nthoko, ndengũ, nĩ kana wĩthĩe nitonya kũkethwa. O ĩla ĩngĩ nĩtũkwasya kana o mũvĩanĩ ũsu wa agriculture, andũ maatĩĩe ũndũ tũũmatavya nĩ kana wĩthĩe ĩvinda ya ngetha yavika, ũkethĩa mũndũ no aumye lĩu mũũndanĩ. Kĩla kĩngĩ ve ĩno tũũmĩta sunflower. Sunflower nĩ crop nzeo mũno, nũndũ wavanda vandũ vanene, wĩtha ũtonya kumya mauta kuma ngiinĩ ĩsu, na ngii ĩsu yamina kumw'a mauta, kĩla kĩũtiwa nĩ lĩu wa ng'ombe, na no lĩu wa ngũkũ. Kwoou nĩtũkũ encourage farmers mose kĩla tũũma advise nĩ kana matetheke ĩvindanĩ yĩno. Ũndũ ũũ w'o nĩwaendeea na ũthuthya nayo silikalĩ yũmbany'e ũndũ vatonyeka nĩ kenda ĩtetheesye andũ ĩvindanĩ yĩĩ kũtonya kũsĩwa mbua nini, nĩ kenda kũkĩĩthya vai na wasyo wa mathayũ kana wasyo wa indo na kũsĩwa. Na kwoou nĩtũkũ encourage community kana andũ ma mũnyao, ovisi wa governor, ovisi wa county commissioner, nĩtũkwĩtha tũi monitor situation na tũkethaa tũna information ĩsu masimũnĩ, ona redionĩ, nĩ kana wĩthĩe kĩla andũ nĩmetha meyũmbanĩtye. Kwoou vena committee yĩtawa County Steering Group ĩla ĩkyeetwe nĩ governor witũ na county commissioner. Aneena ĩvinda yĩla makomana na ene sianda kĩvathũkany'o kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũtao ũla ũnenganĩtwe ũndũ mbua ĩkwĩtha yĩilye vaa kauntinĩ ya Masakũ. Light blue nĩ kĩva? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. We nũkwona sukulu sya junior secondary syaĩlĩte kũthamĩĩw'a na kũtwawa secondary kana syaĩlĩte kwĩkala sukulunĩ sya primary? Ũmwe akasya Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Kĩtanga Mua Hills, amanyĩw'a ma junior secondary mayaĩlĩte kũthamw'a kuma masukulunĩ ma primary nũndũ mena ilasi mbĩanu sya kũkwata mbau masomo. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV itwawe secondary nthĩnĩ wa kĩthito kya syana kwĩana kĩkĩlĩko na kwĩvetangana na mũsongamano primary. Etwa Bernard Mwenze kuma Mbooni. Vaĩ mũnũkĩlyo wa maũvoo maitũ nĩkwĩthwa twĩsoma kana twĩsisya amwe katĩ wa maũsũngĩo ala mũkwĩtha mũtũmĩte ĩũlũ wa woni wenyu kũkonya sukulu sya junior secondary syĩthamĩĩw'e sukulunĩ sya secondary kana syĩkale sukulunĩ sya primary. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 9 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Machinery, Sisi kwa Sisi Butchery, kũthengeanĩa na Post Office. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant lelũnĩ wa Kanyangi. Wa kana matukũ 25 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 26 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Mũtomo kwa Francis ya Namotha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya twendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana nĩvatonyeka aĩmi ma ngwatanĩo ya Matu Wendano ĩla ĩkũya Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ makaendeea ĩkala kwa ĩvinda ĩtesĩwe mate na ũtongoi mweũ ĩtina wa ngusanĩsyo kumĩla ĩũlũ wa ũnyuvani wa ũngamĩi mweũ ũla wĩvanĩĩwe mwei ũũ, vala mũandĩkĩthya wa makundi kana Registrar of Companies woosie ĩtambya ya kũũngamya ũsakũani ũsu. Maikwata mbau ĩtambya yĩĩ, aĩmi aa maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaelesya ũtanu woo ĩtina wa kũũngamw'a kwa ũsakũani ũla maweta ta wĩvangĩtwe kwa nzĩa ĩte na ũmĩlu, mekũlya silikalĩ kũmatetheesya kũvangĩthya ũsakũani mũseo nĩ kana kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo ngwatanĩonĩ yoo. Boni Motisya na ĩlivoti. Kwĩanana na amemba aya nĩ kana mĩtalatala ya ũsakũani mweũ ndĩnaatĩĩwa nesa, na kana ũmbano ũla ũnethĩĩtwe ũiwetwa ndũnaatĩĩa mĩao kana mĩtalatala ĩla yaĩlĩte ĩthĩwa nthĩnĩ wa walany'o wa kũsakũa ũtongoi mweũ wa ngwatanĩo yoo. The court order nĩ very clear kana registrar nĩwe ũnengetwe authority na mandate ya kũũngamĩa ũmbano na kũ prepare register. Na kĩu kĩinaĩkĩke, tũyaona register vandũ, ũmbano wĩtangasawa na andũ tũtamesĩ, na nĩ mũvea mũno kwa members ma Wendano Matu nũndũ makwatanie onthe vamwe na malea na wasya ũmwe, na mathi kwa registrar, na registrar amethukĩĩsya, o nake asya kĩndũ kĩu ndanakĩsĩ. Kwoou, ũmbano ũsu nĩwakanzũlĩwa nĩ Registrar of Companies. Nĩwakanzũlĩwa, na ũmbano nũũtangaswa ũatĩĩe mĩtalatala ĩla koti yawetete. Ĩngĩ meongela kana ala mesukumĩĩe ĩtambya ya kũtwaĩĩsya ũsakũani ũyũ mainaĩ na ũmĩlu nesa na mathayũtũ mamandĩkĩte kwĩ amemba kana aĩmi ala angĩ. Nĩtũnaseng'ie mũno kuma ĩla na nĩ koti yaumisye ũtwi wayo matukũ 14 mwei wa 7, nĩyaisye kana registrar nĩwe waĩle ũngamĩa mũkutano. Lakini o vaa katĩkatĩ, mũkutano wainjakĩwa na andũ tũtamesĩ, na maithi maete company secretary mũndũ tũtamwĩsĩ. Rĩu kĩla kĩvo, kĩla ngwĩa members, Nĩevangie mũkutano nũvangwa nesa. Na nĩngĩ, syakwa nĩ kũĩkĩĩthya ndeto isu syaneenwa na members asu maneena mbee wakwa, ya kwamba kana mũkutano tũnavithĩlwe ũkavangĩthw'a nĩ mĩkora tũtanakwatasya. Ithyĩ tũnesie ũkĩta ũsitukĩa notice inenganwe, na ĩndĩ nĩw'o tũnasembie kwenda kũmanya ũw'o kuma kwa registrar ũla wanengiwe mandate nĩ koti witũ, High Court Masakũ. Na ĩla tũnaendie, onake anembĩthiw'e aseng'a mũno kwĩthĩa kana kwĩ company secretary wasakũiwe, ona we mwene ndesĩ, nake we ũnengetwe mandate asu. Vala ĩngĩ yu makũlya silikalĩ kũendeea na ũmatetheesya na kũmasukumĩĩa ũsakũani ũla ũngĩ ũkethĩwa ũtwĩwe vakuvĩ kũndũ kũla matonya ũvika kwa mĩtũkĩ kana vakuvĩ na mĩũnda yoo. Na nĩneew'a mũyo mũno nĩ Ngai kwĩka kĩko kĩu. Kuma ĩla tambĩĩe kũthĩna nĩ mũũnda ũsu, tambĩĩe kũthĩna mũno, na mwanzisya nyie, ũkũũ wakwa ndũmbĩtĩkĩlya kũthĩnw'a mbika ya vau. Na ndyongela kĩngĩ kana mũũnda ũsu nĩ wa asee akũũ, o na angĩ nĩmakwie na ti akũũ. Na vaa ve mũkola ũkĩlĩte, o na nyie nĩũnambĩkĩie forgery, o na nĩũtwaa kotinĩ. Woasya nĩnĩũnaũsainĩie ũsakũe mũndũ oyu ũsakũĩthya mũũnda. Na nyie ndimwĩsĩ na ndyaamwona. Tĩienda tĩthi wendano, silikalĩ mũyĩw'e ũu na silikalĩ mũyĩũngame mũtũtetee. Nĩtũnoete kuma 2013 ĩla twaendie vu mũũndanĩ na tewa tĩyaasakũana, nĩteetĩkĩla tĩyaasakũana. Ĩndĩ twĩenda ũivo tũtwawe vo twĩne tĩkasakũane. O ĩngĩ nĩmenda silikalĩ kũendeea na ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na kũsema ala maendee na ũkomboethya mĩũnda yoo ũvathũkanu na mĩao. Na ve andũ meũkomboethya mĩũnda. Members, nĩenda ũmũwoni, ndũkathi kũkomboa mũũnda kwa mũndũ ũte member. Mũũnda ũsu nĩ witũ ta members. Na members ala manengiwe mwathani koti makaĩme, makaĩme mana. Ĩla ve mũndũ ũnenganĩte mbesa na ti member, evetange mũũndanĩ. Ĩla ve mũndũ nĩ member na nũkwĩtw'a mbesa e mũũnda katomũnenga. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Minista mũveni wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaumie ũkany'o mũvyũ kwĩ w'onthe ũkũvũthya na kwananga syĩndũ ila syonanasya ũũmwe wa nthĩ ya Kenya ta kĩvendela kya nthĩ ya Kenya, aiweta kana nĩ ũvathũkanu na mĩao na matambya momũ ma mĩao no mosawa. Ũu wĩũka ĩtina wa Akenya kwonany'a ũthatu woo mĩtandaonĩ. Ĩtina wa ene nthĩ ma nthĩ ya Somali kwoneka maivũthya kĩvendela kya Kenya kwa kũkĩkinyanga na kũkĩtheela ĩtina wa timu wa nthĩ ĩsu wa Mogadishu kũtandĩkwa nĩ timu wa Kenya wa Police FC. Aineena nthĩnĩ wa jukwaa la usalama kũya Wajir, Inspector wa volisi Douglas Kanja nĩwaweta kana mũvĩa wa volisi nĩũendee na kwĩka ũkunĩkĩli wake. Jana ambayo tuliona vijana fulani wakikanyaga bendera ya Kenya. Unajua, tumechukulia freedoms yetu kwa mzaha. Tumesahau kwamba tuko na National Flag, Emblems and Names Act ambayo inasema kwamba haikubaliki mtu yoyote kudisrespect bendera yetu hata kwa matamshi. Na kama taifa, hatuwezi kubali kwamba watu watumie ile uhuru ambayo tulipigania kuharibu bendera ya taifa la Kenya. IG, tafadhali, Wakenya wanataka sisi kama idara ya usalama tuchukue hatua ya kisheria kuhakikisha wale ambao wanahusika wamechukuliwa hatua ya kisheria. Huyu mtu anakanyaga bendera yetu ya Kenya, bendera ile ilipiganiwa hapa mpaka tukapata uhuru yetu, si ni kweli? Hiyo anatucheza ama vipi? Na hatuwezi tukakubali kamwe. So the director of Directorate of Criminal Investigation is under direct instructions from the Inspector General, none other than Douglas Kanja Kirocho, that he must move with speed and efficiency and ensure that that man is arrested and taken before a court of law. Alafu koti zetu zifanye kazi yao. Bendera yetu lazima iheshimiwe na kila mmoja wetu. Ene nthĩ kuma nthĩ yonthe nĩmakũlw'a kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana nĩmakumbatĩlya na kũneenea Maũndũ makonetye maũndũ ma wĩananu wa kĩmĩvaĩ, kũkonw'a kwa aka nthĩnĩ wa kumya mawoni, maũndũ ma ũima wa mwĩĩ na aki sya mwene nthĩ katĩ wa maũndũ ma vata nthĩnĩ wa ũmbano wa ndĩni syonthe ũla wambĩĩsya kwĩ ũmũnthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ũmbano ũũ ũetete vamwe atongoi ma ndĩni syĩ kĩvathũkany'o, mevo Aklĩsto, Asilamu, Buddhism, katĩ wa ndĩni ingĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Atongoi aa ma kĩndĩni kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya ĩlembeta ya Africa nĩmaelesya kana ve na vata wa kũendeea kũtetea wĩananu wa aki sya kĩmĩvae, ũndũ ũmwe na kaũ wa kĩmĩvae kũminwa, maiweta kana syĩko sya kũtũlwa kwa aki isu nĩsiendee na kwongeleka mũno ĩlembetanĩ. It's very, very important again now that youth are given center stage when it comes to consultations on such matters. Because the way some of the challenges that we are facing, like female genital mutilation, early marriage, gender-based violence, exclusion of women from leadership, exclusion of women from positions of policy making within faith structures is because of norms that have been passed from generation to generation, and it's important that we address some of those norms. Ĩvindanĩ nĩmaendeea na ũthingĩlĩla kana ve na vata wa ũlũlũmĩĩlya syĩthĩo ila sya vata na kũmina ila itaĩlĩte, ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ ya Africa matonye kũendeea na nzĩa nzeo sya ũthaithi. All important convention of Faith to Action Network. You know, faith actors are steward of change. We are responsible for bringing change in our communities. We are responsible for changing the narrative. We are responsible for making sure that gender justice is achieved in all spheres of our life. Oftentimes, faith leaders are the voice of the people. People listen to faith leaders. The congregation listen to them, depend on them, look out to them. But you see, over the years, faith leaders have kind of deviated. So this convention is a call for us to return to status quo, to take the mandates, to pass the message that gender justice is achievable, that women's right is human right, that even the perspective of the Bible and all other religious texts, gender justice should be enshrined in every aspect of our lives. Nĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũla ũetete vamwe ene sianda, atongoi ma ndĩni syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nĩwandethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla.